Ассаламу алейкум, аланла. И сейирсиннгенме да, хаман да сейирсинеме. Бу чот бизде къачан тохтарыкъды? Ма Къарачайда. Эртденбла 5:30-да Шам Тебердиге джетиб бара эдим. Аллыма джылкъы чыкъды да къалды. Ма джолгъа чыкъды да къалды джылкъы. Насыбха бир 70-чикни бара тура эдим. Аз къызыуракъ барсам, ичлерине кирлик эм. Юйюм къурурукъ эди. 2,50 къалдым урургъа. Къачан тохтарыкъды бу зат, бир айтыгъыз бизде, джашла, къызла. Ол атлары болгъан, маллары болгъан, ол джолда айланнганланы кече сайын юйдегибизни бир асырайыкъ деб, аланы адамгъа нек санамайла, бир айтыгъыз. Бир ангылатыгъыз меннге. Ненча адам ёлюрге керекди, сакъат болургъа? Бу затла тохтарча, адамла ангыларча джарамагъан, алай бошнагъына ийиб къояргъа кече сайын малын, атын да. Ийнанамысыз, бир башха джерде къоркъмайма кече барыргъа элни къатында. Къуру къарачай эллени къатында къоркъама. Андан сора келе турама. Архызгъа келе тура эдим. Ха, Архызды бу. Даусузну къатында аллымда мешна бара тура эди, арлакъда. Былай бир сейирли терк-терк тормозгъа басды да. Не болду экен деб, мен да акъырыракъ бардым. Къарасам, атла сюелиб джолда, энтда къарангыды. Туз джалай туралла. Андан сора арлакъда энтда 1 километр ётгенлей, энтда атла туз джалай туралла. Джокъмуду иелери? Огъесе иелери да, къайдам, бир адамы ачыса аварияда, къайдам, джаралы болса, Аллах бла сакъланайыкъ, ол сагъатда ангыларыкъды джарамагъанын алай. Мен ангыламайма аны. Аллахдан къайтхан этеди да хар зат. Келигиз, бир сагъыш бир этейик, къайдам, акъсакъалла джыйылыб, тёре этиб, оноу этиб, аллай затны тыяргъа керекди да.